Chwng tabuk beraina nongkhorjak. O kain thanai Rajbari pukhir khasi. Norok nai tongdi. Chwng beraimani. Vlog rok khaina hinkhe lachiya bo nango. Camera bwskango mwkhang kotorma tukhaina nango. Kok sana nango bini bwskango bwskang. Hwnkhe chwng tabuk himwi thangwi tonglaio. Gana hwnwi gari rok kaijak ta himwi mangno thango chwng yang Rajbari rok phaikha hinkhe. Eko tabuk khe chwng sok phaikha, hwnkhe thaichukno chwng salaimani hwnkhe Jagannath bari o ma thangya hwnwi biyang hwnwi sai tonglaio ta, kaisa phano ma thangya emne. Hwnkhe chwng tabuk kisa photo rok bujaknai tei video rok khainai. Hwnkhe chwng tabuk phirogwi si tongkha, yang kisa mwkhwtwng rok pai twlangnai cha, Lake Chomoni o thangwi. Himwi thanai chwng tabuk aro bo. Hwnkhe chwng oro hai hai kisa photo rok bujagwi tei video rok khlai thango nai. Dati room o thangwi tang khaini bus salo hwnkha hinkhe haino oro kisa kisa habwi thang sini khe. Hwnkhe chwng tabuk eko Lake Chomoni sokphaikha kisa mwkhwtwng rok pai twlangwi thangnai khe. Hwnkhe mwkhwtwng paiba kobai hai hai room o thangwi tonglaio kha. Hwnkhe oro tabuk kaisa funny wngsunglai phura. Sabjani ani ukologo phai tongo ta, camera o khe hachalo phai tongma hai wngo ta, hwnkhe ani dolno sai tongo ta, sabjani phai tongo hinwi. Abo se ma mwnlai sukha, a borok rok khwnai tongo ta ang samani. Hwnkhe pura haino ma mwnlai sukha oro room o phailaiwi. Tabuk kisa momo pai tongmani chalaina nai tonglaio. Abo se pura soup hwnkhe to thokha, haiphano bini chutney rok hwnkhe pura thokya. Kwthwng bahai wng tongo ta, tabuk ang room o thangwi tongkha. Obo khe next day o tuition thangphuru oboni over bridge o dolong naising tongphuru se video khainai rok mani ta. Toleng rok kwbangma birwi tongkha, nokha bo naithok wngkha. Tabuk khe tuition ni phaitwi parcel tubui phaimani skin care product ta. Moni packaging pura kaham. Tam tam phaikha nokno phunukgano. Nai tongdi chayogwi. Oro total five products tongo. Face wash kwnwi tei lip balm, serum tei day cream. Tini bagwi aswk video loklak omswk nung sinai. Ani vlog no chaya khe nai tongma bagwi jotono no hambai.